Dwi yn warchodfa natur leol Aberlleiniog, ac y rheswm dwi yma heddiw ydy achos da ni eisiau gweld yr grŵp sydd wedi dod yma i wneud gweithgareddau sydd yn cynnal ac yn gwella iechyd. Mae'r meddygon ganolfan iechyd yn Biwmaris yn cyfeirio pobl ato ni. Da ni yn dod â nhw yma i'r goedwig ac yn gwneud gwahanol gweithgareddau hefo nhw. We've learned how to make mallets and split wood and what different kinds of wood, what it's used for, how to make a fire. It's all completely new to me. I'm so used to growing up and living in cities all my life. I'm not a survivalist, but it's interesting. Pleser mawr dweud y gwir, a hefyd tynnu rhywun allan yn dri, lle bod rhywun aros yn y tŷ ac o gwmpas y tŷ. Da chi'n ymarfer corff a hefyd meddwl. Dwi wedi bod yn mynd allan chydig mwy ers bod wedi dechrau hyn, mewn i'r coed ac yn y blaen. Gwneud rhywbeth gwahanol, a da chi allan yn awyr iach hefyd, yn gystal. Pleser mawr dweud y gwir. It's a way to motivate myself to do stuff. There's no way I would have thought about coming out in the woods and making a fire or something, but it really has helped and it's fun. Mae'n gled bod yn rhywunhau be mae'n neud. Gofyn lot o gwestiynau, ond wedi bod yn prynu pethau hunan, a mae'n lluniau bob nos o be mae'n wyllio o pobl efo bawd sy'n sôr o wneud pethau. A mae'n wedi gofyn os ydyn nhw wedi gwneud mwy o sesiwns o hynna'n sain da. Criw yma yw'r 6 cyntaf yn y cynllun, a mae hwn yn beilot. A'r gobaith ydy bod y rhai sydd yr y grŵp yma, bod nhw'n mynd i ddod ato ni yn cwlwmseiriol ac wirfoddoli. I consider volunteering and helping. As I live locally, it would be easy for me. With nothing else to do at the moment, why not? I'd enjoy it. Y gobaith ydy, yn y flwyddyn newydd, gario ymlaen cynnig yr gwasanaeth yma i'r meddygfa. Bydd 'na grŵp newydd o bobl yn cael eu cyfeirio atom ni.